Ene nthĩ kuma Ũkamba wa Mwala nĩmendaa amũika maeke kũtũmĩwa naĩ nĩ amwe ma ateti kũvalany'a mũuo. Ene nthĩ aa measya kana maandamano ala matwaiwe mũsyĩnĩ wa Masakũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmalikĩtw'e ũteti nĩ amwe ma ateti ala mekwenda ivĩla kĩvathũkany'o Masakũ. Annette. Amwe ma ene nthĩ kĩsionĩ kya Mwala kaũntinĩ ya Masakũ nĩmeyumĩlya na kũtũla mũtĩ mũsanii wa sinema sya mathekany'a Sammy Kioko, na ũla wĩthĩĩtwe aiweta ta ũtaĩte silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ silingi milioni 19. Na ekale vala wĩ na ũkoni mani wake, nĩtũmanyĩte kĩu. Maineena na aandĩki ma maũvoo, ene nthĩ aa nĩmamũweta Kioko ta ũkũtũmĩka nĩ amwe ma ateti kaũntinĩ ĩĩ ya Masakũ kwanangĩa ngavana Wavinya Ndeti ĩsyĩtwa, maimũweta Kioko ta ũtataĩte silikalĩ ya Masakũ kĩndũ. Nĩenda ũneena kĩndũ kũ Sammy Kioko. Ũla ũnyamaĩtye andũ ma Masakũ mũno mĩtandaonĩ kĩla vandũ vonthe, na yu nũendie ovisinĩ ya Masakũ akasyaĩwe. Ndĩsenga mũno kĩla ũnũũyĩva Sammy kyaũ nũndũ wa kwĩthĩwa nde kĩndũ ũtaĩte kaũnti ya Masakũ o na kĩmwe, nũndũ document ila syĩ Masakũ, vai kĩndũ o na kĩmwe kyona Sammy ũtaĩte kĩndũ o na kĩmwe. Te nĩ kambuni sya aka, na yu nĩsenga Sammy Kioko atw'ĩkie mũndũ mũka. Nĩ kana ĩ akaandũa mbesa sya aka. Na andũ kuma Mwala, Seko, angĩ Mavoko, meitwa Makau, na angĩ ndesi nao, anasiasa mate na agenda sya kwĩka. Sammy Kioko ethĩĩtwe aitũmĩka nĩ anasiasa mate na agenda na meenda kwanangĩa mama wĩa. Ũla mama nĩtwĩsĩ nũthũkũmĩte nesa, na kũlingana na ũndũ ũthũkũmĩte, enda Sammy Kioko e kĩndũ wataĩte, aĩle enda atĩĩe protocol, nũndũ kwĩ nzĩa ĩla ĩatĩĩawa kũĩva makoani. Na ithyĩ tũyĩsĩ kana Sammy Kioko e kĩndũ ũtaĩte, nũndũ kambuni ĩla ya supply uniform na yĩsĩwe nĩ ya Movata Fashions Limited, ĩla yonĩtwe nĩ Maureen na Jeremy. Kavindanĩ kau, ene nthĩ aa nĩmakathĩĩa ũthũkũmi wa ngavana Wavinya Ndeti, maimũweta ta ũthũkũmĩte ene nthĩ ma Masakũ na kĩthito, na nĩwaĩle ũnewa mwanya akaendeea na ũthũkũmi wake ate kũvĩngĩĩswa. Mama anengwe ĩvinda ya kũthũkũma, nũndũ nĩ mũthũkũmi, na wĩa wake nĩtũwene ithyĩ andũ ma Mwala. Tuta! Tuta! Na nĩtũkwĩtĩkĩla nesa kana mama nginya ĩla wĩasya nĩwakola. Mama ĩla wĩasya nĩwakola, nĩvo mama wĩa maũnengwa kĩvĩla etie kĩngĩ kana asyaĩ wathũmũa. Lakini ithyĩ andũ ma Mwala nĩtwene wĩa wa mama. Nũndũ mama nũthũkũmĩte. Mama nũtethetye wĩa wake nũvatonyeka, na akathũkũma nesa mũno vyũ. Lakini Sammy etũmĩe kana ũkeanangĩa mama. Ithyĩ andũ ma Mwala tũyĩtĩkĩla kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Nĩtwalea kĩndũ kya mũthemba ta ũsu. Na andũ ma mũika, mamanthe wĩa ũngĩ wa ũtethya, kĩla wĩna wa ũtethya, lakini sua Sammy Kioko kũtũmĩwa na andũ naĩ, tũyĩenda. Twĩũkita na mama mpaka the head, twĩsotia mama ĩngĩ asyoka kĩvĩlanĩ. Ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmavũthĩĩsya maandamano ala matwaĩw'a ũmũnthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ, maiweta ala makũna kĩu nĩ andũ meekuĩtwe kuma kĩsionĩ kya Mavoko moke kũvalany'a mũuo Masakũ. Wasisya ve goods siketye uma vaa Mavoko, na nĩtũmesĩ, na nĩtũmekĩte ũkunĩkĩli tũkamamanya nesa. Nĩmaketye ũkenga Kioko kana ka avũe mama kana ngavana wa kaũnti ya Masakũ, Mũandu Wavinya Ndeti. Maũndũ asu nĩtwĩsĩ nesa kana atavĩiw'e na andũ ala me vaa Mavoko, na andũ ala ma Mavoko mekale na andũ ma Mavoko vu, ĩvinda yoo yavika, makooka kũũ. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Annet Mumo.